Hello viewers, sob ke salam. Aram bi sob bhal ase. Ala, aram bi sob bhal ase. Aji to ekdam back side te dikhi ase la string na, A1 lagai na ase de. Aji olop pra banabole ase. Moi tinta point pra kotha kuribole mon thakise. Ekta to ami khan Naga maiki ekta hotel te hatsa hua, etu la ekta kobole mon thakise. Ekta to hoile, etia kun ami khan landslide pra muri kena aro dukh hua laga sob ja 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 etu la ekta etu la kotha ke kobole mon ase. Ekta to hoile sob manu dikhi ase aro ekta ami khan la father, moikhan laga Dimur te thaka mia ekjon ki tai kotha kurina thakise, etu la kotha kobole mon ase de. Hoile aji tak etu Nagaland te murder kura, suicide kurile bi, aro ki ki hoile bi, manu muri kena thakile bi, aji tak etu arrest kuri kena, etu khan pra, etu jat pra, etu khan king pra koi kena dikha nai. Na apni khan bi dikhise na nai, aro hunise na nai, dikha nai. Poisa pra murder kura bi ase de Nagaland te. Ketia bi etu ami khan investigation nukuri aro inquiry nukuri eni chari de. To ami khan ghor te murgi chutu ekta hari ja bi ami khan bichari to na. To manu iman manu dangor, dunia te na sobse dangor manu ase, aro sobse dangor Isor ase, aro Isor pra bana la ami khan manu ase, aro dunia te manu khan thaki ase, aro ami khan thaki ase na. To gahori murgi bi manu pra pali to, aro etu chutu ekta nitika bi ami khan bishi mon bikhai to ghor te naha to. To ekta manu iman dangor hoi kena Isor pra iman bhal banai dia, sundur ekta banai dia, aro etu ke tai khandan thakibo, tai bosti thakibo na, bosti manu thakibo, hoile bi tai eneka aji ekdam keneka hoi kena tai eneka hatsa hoise, keneka morise na, hoile kun pra bi najane, hoile bi etu inquiry kurise koile to ami khan step by step eneka bicharise koile to etu pabo to, etu pra bishi mon bikhaise. Etu moi bhabana hope kuri ase, etu ki hoile bi ekdin to etu sapna to ahibo. Aro ami khan ghor malik laga aro tai didi bhuni khandan khan laga justice to pabo de koina moi bi biswas ase de. Aro ekta to hoile Nagaland te to ketia bi manu iman morise, landslide pra eneka huna nai to. Aji first time aji Nagaland te iman dangor pani ahi kena mora to bishi afsos ase. Etu to hoile kon laga galti bi nohoi. Sab khan pra poisa khai di kena ami khan eni kahani tu kore. Rasta bhal pra nabonai, nala bhal pra nabonai na. Hoile bi etu bar laga tu ami la bhabana, ami laga moi kobole mon thaka tu pani aro jui hawa ke tu kun pra bi rukhabo naparibo na. Sapna nisina etu mat mura tu tai ami khan rasta bhal pra nabona pra, nohole ba pani bhitor te pahar pra pani bhangi na ulai kena nala dangor hoi kena aha tu kun pra bi rukhabo naparibo. Etu ase moi la bhabana ase. Etu hoile tu sab khan laga aro Nagaland government pra bi laga bi galti nohobo na ki etu tu kila mane aro ichi muribole time hoise aro eneka hawa pani aha tu kun pra bi rukhabo naparibo. Aru moi laga mon te ase, moi bhabi ase, hoile bi etu hatsa hua laga, muri ja laga khandan khan, ami khan eku dibo naparile bi, tai khan laga shanti te thakibo de koina ami khan prarthana pra madad kuribo de. Aru ekta toh hoile last te, aji khan Nagaland te aru ki etu dusra state pra Nagaland te bishi eneka ahi ase aro khushi ase eneka, aro news te bi bishi koina huna ase. Etu tu hoile ami khan etia ami khan la thing osor te na, etia ki ekta video ekta mia ekjon pra na etia video kuri na thaki ase. Etu tu tamasha nishina bi ase, hosa nishina bi ase, bishi meaningful ekta ase de. Sorry, tai na baya awaz bishi hunibo. Moi bahar te bana ase, osor te bana ase etu pra. Etu ami khan bishi sorom kotha ekta ase. Aru ami khan thik nathaka pra, ami khan kam kuribole alsi howa pra, manu khan pra kam kuri loi, manu khan thun hoi jai, manu khan bhal hoi jai na. Etu laga ase, bishi mihin kuribole tu ase. Hoile bi example, etu miya manu laga video tu kinaka koina etu bhal para first para last tak sai dibi. Etu video te tu meaning bishi ase, haji bole bi ase, aro hosa laga bi ase, aro meaningful ekta type para miya ekjon para banai dia laga video bi sai dibi de koina. Moi bhal para kotha kuribole najane hoile bi, moi tinta point para koi di ase. Koi dia majo te galti koina thakile maaf kuri dibi, aro ekta line te bi thik ase koile, aro age te bi enika moikhan modot kuri kena thakibo de koina koi di ase. Chalo, etu miya laga etu bi video ase, etu ami khan etu sai lobo de. Chalo. To, Dimapur te ki ki hoile bi miya khan kile Dimapur saribo napare jane? To moi aji apni ko, moi la piche dikhi ase etu chutu mutu ghor jungle bitor te na, chutu mutu ghor ekta ase. To etu ghor te ki ase aru miya khan Dimapur te kam kuri kene, jugali kam kuri kene, gari cholai kene, labour kam kuri kene ki korise moi aji apni ke dekhabo. Ahibi. Miya khan Dimapur te iman dukh kora tu ki karne kore bole? Sabi, ghor te enika bhal ekta gari, brand new, 2 hapta bi hwa nai etu ula tu na, 2,24,000 para ulaise de. Aru ekta kotha, kala kala comment kuri thaka, toi hunbi de, toi ke koi ase. Toi sundor hoi kene toi ki korise? Toi baba la pocket money para toi choli ase de. Etu karne toi ekla sundor hoile nahabo. Mon sundor hobo lagibo, aru enika boga sundor gari ekta toi ketia lobo paribo, titia toi sundor hobo de. Khali chamra sundor hoile sundor nohoi, bujise na? Etu karne faltu miya miya comment nakoribi, poisa kamabi, aru sundor sundor gari kinibi, sundor sundor maiki loi berabi.